My people, una good morning, good afternoon, good evening o. I say make I use this time take first thank una wey una come out last Saturday come vote. This Saturday wey dey come so, make una know say things happen, una no go come out. That una PVC e still dey very, very important o. Una know say this Saturday own, na people wey go go Edo State House of Assembly na im we wan vote so. And if you vex say you no come vote, the wetin e mean be say people wey you no like fit come enter there. Una know say House of Assembly na im people wey dey there, na im go work with governor, work with state to bring things for una. Dem be like messenger. Una know say I been dey there before, and I know how the thing important well well. So I beg una, this Saturday, why I dey beg una be say, I dey hear say some people say dem no go vote. I beg, I beg, make una come out, come vote. Make una know say as body scratch una, una go scratch am. Na blood you go meet. So this one no be something wey we take play. I beg, I dey beg una, make una come out on Saturday,